Pien NRM cung pi NRM cung pi democracy and honesty. NRM cung for fairness. Ka ladit President Museveni moko caden ya NRM party cung for fairness, honesty and democracy ci nongo ngat mo ma kibicimo acima peke. Dano kibiyero ayera en wun aye lungol kop madit. I cawa ma dong in ikelo labal dok i nyim langol kop, ka in dok ilokke icako mako labal dok dok icako yweyo wiye dok iwaco aa langol kop onongo wiya owil awila, langol kop myero otweyo in aye dong myero kitweyi acholi peny dok otema. Otema in onongo itye i wang leki me waco ya ojaro mapenduzi rac onongo itye ka leki ojaro otyeke atyeka wun ludito mony yam wa ajwaki wu tek do ajwaka ni oto oko. Awinyo lucungo mukene gicito ki buto ki ajwaka so wi ajwaka nywene. Abino ka wacone i te yat kany ni boss mego tim, dano tye ka waco ni boss mego tim peke ki manifesto. An akelo manifesto makwo, manifesto ma loko ene ane. An abedo i lobo Acholi kany macalo a living manifesto ma woto ki wer mwaka 20 angec nongo dong manifesto na tye. Ento wun pe wungeyo ni eno ni manifesto pa Wod Aryemo. Awaco manifesto ne. E wun kakana, ce wun wucato ngom me ngo? Kakana! Jal Acholi we ka miyo wek icato ngom ada Acholi jal lurok tye ki luyuga. Eno ni pe manifesto. Eno ni pe manifesto. Eno ni pe agenda pa Acholi. Agenda pa Acholi en aye gwoko ngom number one. An awaco ni pe wucat ngom, lurok tye ka bino, lurok peke, lurok peke. Cit ite kwana kany, cit ite kwana. Cura pa Acholi in ingeyo. Icako neno cura ocwak dano bedo calo cwak papai dong kare balle. Kare balle. Ka yam wuwiny wer pa otim, wun lucac, wun Acholi wun lucac. Wuneno wer calo gin a konye pe, kun kwariwa yam gugwoko ngom ki wer, ki bolo koc ki ododo. Aa, latinni pe okwano, ee, pe oye ngat ma pe okwano, ee, pe oye. Kong nen kit ma gangwa leng kwede. Neno yenne-ni, ci icung keny inen cer kuca, piny bedo green. Kumeno ko? Aa, jani pe okwano, pe twero tela. Tela ma yam obedo i lobo Acholi ma obedo tela atir, ma wa muni Biritic nongo lworo telane, tela pa Rwot Awicgi. Eno-ni aye tela. Tela me kare-ni tela me cat, tela me bargain, tela pa Rwot Awicgi, tela pa Adongo Pilipo laloyo maber-gi, tela pa Rwot Acana me acel, Acana me acel, acana, acana ma onongo acana, acana ma moce. Tela pa acana ma moce, tela pa Rwot Olia, tela pa Rwot, Rwot, Rwot Ajangi, kwaro bot mingi Rwot Ajang, kicako wa ki wi nam ni Ajang, Rwot me koc, tela pa lagonygi, moni tela ma yam Acholi ngeyo ni tela me gwoko paco. Tela pa Rwot ogwokgi, tela pa Tiberio atwomagi, atwoma mere ki to ki mere ki yikone. Wun wungeyo telane. Ya Adibola ocito ka nino anina i paliament, ento Adibola pe ocato ngom ma nyuto ni okare pe onino. Enoni aye tela ma peke i kine kare-ni. Tela me bura dong odonyo. Tela me bura dong odonyo i lawor maca dong kilwongo RDC Nok, kilwongo RDC Osborn dong giwaco ni. Kwiri ka ni aryeya bot mi oloyo. Kwiri dong gici yako ayaka. Kimito kelo muduku dong ya nokgi, tim ma nokgi otimo i kom bot mi ki kit kom.